ia, ʻua faʻaruʻe mai ʻōna e tamahine ʻāpī roa, e tē hepohepo nei te manaʻo i te tupuraʻa teie ʻohipa. Teie nei e vaiiho atoʻa tātou i te pae o te ʻohipa nā rātou te reira ʻohipa e tuatāpapa. Inanahi nei, 20 rahiraʻa taʻata ʻo tei roʻohia i te maʻi hī, pihaʻa e te fiva, e te reira i te motu nō Raʻiroa, ʻua tae roa rātou i te māʻa, hōʻē tamahine tei faʻaruʻe roa mai, hōʻē tītorotororaʻa tei ʻiritihia i te pū Arras, e tae noa atu i te pū rapaʻauraʻa maʻi nō Raʻiroa. Pou atoʻa tātou i Moʻorea, ʻua ʻiritihia te faʻaʻiteʻiteraʻa hotu rau nō Emeho Nui i poʻipoʻi, tae atu i te 2 nō Novema, Moʻorea i terā ra tau, te tumu parau ia tāpeʻahia mai, poroʻi teie i te feiā ʻāpī, ʻia hoʻi i roto i te fenua, ʻia tiʻamā hoʻi rātou i te pae nō te māʻa. Tei te fenua nei ʻo Jean-Marie Collin, tere teie nō te fārerei i te mau tiʻa māʻitihia, tuatāpapa i te mau rāveʻa nō te ʻōpani ʻetaʻeta roa raʻa te parau, nō te hāmaniraʻa i te mauhaʻa tamaʻi mā te faʻaʻohipa i te ʻātōmī, tumu parau teie ʻo tā tātou i tuatāpapa mai tā tātou manihini Pauline Niva, mero nō te tāvini huiraʻatira i te ʻāpoʻoraʻa rahi. Haere atoʻa tātou i Huahine, ʻua hurihia te mau vaʻa i teie poʻipoʻi i niʻa i te uāhu, mai tā tātou i ʻite mai ra, i niʻa i teie mau hōhoʻa, muri mai, ʻua rave atoʻahia te parau nō te faitoraʻa i te mau vaʻa, hōroʻa atoʻahia te faʻarevaraʻa nō te tataʻuraʻa tautai nā tua, faʻanahoraʻa teie e rautīhia mai te tāʻatiraʻa Matairea Fishing Club, fāriʻi mai tātou ia Vaitiare Nauta i Huahine, maoti te mau rāveʻa ʻāpī nō teie tau. Haere mā fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hepetoma ʻāpī, monirē i roto i teie veʻa nā tātou. Mai tāʻu i faʻahiti atu nei i te ʻōmuaraʻa o tā tātou mau upoʻo parau i te motu nō Raʻiroa, inanahi nei, 20 rahiraʻa taʻata tei tāpapa atu i te fare utuuturaʻa maʻi nō te faʻaara i te taote, e ʻua roʻohia rātou i te fiva, pihaʻa atoʻa e te hī, ʻia au te mau haʻapāpūraʻa ʻua tae roa rātou i te māʻa, hōʻē tamahine ʻo tei faʻaruʻe roa mai i teie mahana, hōʻē tītorotororaʻa tei ʻiritihia e te pū Arras, e tae noa atu te pū rapaʻauraʻa maʻi nō Raʻiroa. Tumu parau teie, haʻapaʻohia mai Tauhiti Tauniua Musan e ʻo Sophie Gebel. Tē hepohepo nei tō Raʻiroa, muri i te hōʻē hoʻohoʻoraʻa māʻa ravehia i te mahana māʻa ra. 30 tiʻahapa maʻi tei ʻitehia inanahi ra, e riro rā ē, ʻua tae roa rātou i te māʻa. Te hoʻohoʻoraʻa māʻa ʻo te tauturu ia hōʻē tuahine nō te motu, e reva ra i Farāni. E te māʻa i ravehia teie ia huhaʻa moa e te ʻumara pūtete. E nō ananahi ra, nō ananahi ra terā ʻohipa tupu ra, e terā ia pihaʻa, e fiva, te reira te māʻa mea i tupu nei teie mau taʻata. E au rā ē, 100 mereti māʻa tei hoʻohia, e ʻua maraʻa atu ā te nūmera o te mau maʻi tāpapa atu i te pū rapaʻauraʻa maʻi a te ʻoire. Hau roa atu te peʻapeʻa, hōʻē vahine tei roʻohia ana i te maʻi ʻo tei faʻaruʻe roa mai. ʻAita te tamahine i faʻarevahia, ʻua faʻaruʻe mai ʻōna e tamahine ʻāpī roa, e tē hepohepo nei te manaʻo i te tupuraʻa teie ʻohipa. Teie nei e vaiiho atoʻa tātou i te pae o te ʻohipa nā rātou te reira ʻohipa e tuatāpapa. ʻIa au i te tāvana ʻoire, ʻa tahi nei taʻero māʻa mai teie faito ʻa tupu ai i Raʻiroa. I mua i te fifi ea, ʻua rave te pū a te Arras e te mau tuati maʻi nō te piha rapaʻauraʻa nō Raʻiroa i te tahi uiuiraʻa manaʻo. E ʻua ani te taote, te taʻata tātaʻitahi, ʻia inu mai te tope e ʻaita e rāʻau nō te faʻaoraraʻa terā mea, ʻoia hoʻi te noa rāʻau tā tātou i teie nei, paracétamol. E tāmau noa te mau tītorotororaʻa a te mau rave ʻohipa nō te ea i te fenua Raʻiroa. Terā mai Raʻiroa, hoʻi mai tātou i Moʻorea, ʻua matara tā rātou faʻaʻiteʻiteraʻa hotu rau i teie poʻipoʻi nei, ʻua riro ia ei ʻoaʻoaraʻa nō te feiā tanu māʻa e tanu tiare, Moʻorea i terā ra tau, te tumu parau ia nō teie faʻaʻiteʻiteraʻa, poroʻi atoʻa teie i te feiā ʻāpī, ʻia hoʻi i roto i te fenua, ʻia nehenehe ʻo Moʻorea ananahi e faʻatāmāʻa iāna iho, mā te ʻore e poroʻi faʻahou i te māʻa i rāpae, tumu parau teie haʻapaʻohia mai Hotuariʻi Kolobani. Mahana maitaʻi e te faʻahiahia i teie nei poʻipoʻi i Haʻapiti nei, ʻua ʻiriti te toruraʻa o te faʻaʻiteʻiteraʻa hotu rau nō Emeho Nui, taime ʻoaʻoa nō te feiā faʻaʻapu, e nō te mau taʻata mātaʻitaʻi atoʻa. ʻOaʻoa rahi te rahi, nō te mea, mea rahi ʻunaʻuna, te mau rima i ʻua rau, ʻua rau te raveraʻahia mea nā tō tātou parau māmā, parau pāpā. Mea faʻahiahia roa. Nō te mau mea tupuraʻa. ra te mau ʻohipa, e haʻamanaʻoraʻa terā nō tō mātou metua, mā Matahiapo. E tae noa atu tā mātou mau tamariʻi, mea tamariʻi te tau mea ʻē roa. Rahi hope te mau ʻohipa roro uira. Te tumu parau nō teie matahiti ʻoia hoʻi Moʻorea i te Raratau, inaha poroʻi pūai teie tei tītau te feiā ʻāpī ʻia hoʻi i te ʻohipa tanuraʻa, ʻia tiʻamā faʻahou i tō rātou fenua, mai te mātāmua ra. ʻIa au i tāʻu parau ra, ʻia au e tae roa mai teie mahana nā Tahiti te rahiraʻa māʻa, ʻāfaʻi mai ra i niʻa i te fenua Moʻorea, inaha hoʻi, ʻāfa hora noa ʻua tae mai. I teie mahana te ʻōpuaraʻa, nō reira e manaʻohia i roto i te tāvana e tāna ʻāpoʻoraʻa ʻoire, ʻia hōroʻa pāpū i te tahi tiʻaturiraʻa, e te tahi faʻaineineraʻa, ʻia nehenehe ʻo Moʻorea ananahi i faʻatāmaʻa iāna iho. I terā ra tau, i hoʻi mātou, nā niʻa tamariʻi Moʻorea, nā niʻa Maire mā, nā niʻa Keke mā, ʻua rau atu ā te mau pahi, ʻua ʻī te māʻa i niʻa iho, te painapo, te taro, te ʻumara, hōpoi rātou i Tahiti nō te tapi hoʻoraʻa i tā rātou mau māʻa. Teie mahana ʻua huri, tau matahiti teie nei, nā Tahiti e hāpono mai te māʻa i ʻō nei i Moʻorea nei, nō te faʻatāmaʻa i tōna huiraʻatira. ʻO parau i tā tāvana, te fifi ra. E terā ia manaʻo e ō mai nei, tāvana, i tāna e nehenehe tāhōʻē tā tātou mau mauihaʻa, tā te ʻoire, tā te CAPL, i roto i te COPAM, e tuʻu mātou i roto i te hōʻē anaʻe faʻanahoraʻa. I te roaraʻa hōʻē hepetoma, i faʻahanahana te feiā faʻaʻapu nō Moʻorea i tō rātou mau ʻite, taime faʻahiahia mau ā nō rātou. Terā hou tātou ʻa fāriʻi mai ai tā tātou manihini, tei te fenua nei ʻo Jean-Marie Colin Tere nō te fārerei i te mau tiʻa māʻitihia nō te fenua nei, tuatāpapa i te mau rāveʻa nō te ʻōpani ʻetaʻeta roa raʻa i te parau nō te hāmaniraʻa i te mau mauihaʻa tamaʻi, mā te faʻaʻohipa faʻahou i te mau paura ʻātōmī. Nō te tuatāpapa i te tumu parau, fāriʻi mai tātou i tā tātou manihini ia Pauline Niva, e mero teie nō te tāvini huiraʻatira i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. Pauline, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa. ʻIa ora na, e māuruuru ia Tino TV i te fāriʻiraʻa mai, e tō tāua nūnaʻa e mātaʻitaʻi mai nei, terā mai te tāpaʻo nō te aroha. Pauline, i te mahana pae ra ʻua fārerei na ʻoutou i teie tiʻa, ia Jean-Marie Colin, i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, e aha te tumu parau rahi i tuatāpapahia e ʻoutou? ʻAita, nā mua roa hinaʻaro vau e haʻamāuruuru maitaʻi i tō mātou nei hoa tamahine ia Hinamoeura Cross, nō te mea, nō roto mai iāna teie nei faʻanahoraʻa, e ruru mātou nō te fārereiraʻa i teie nei mau taʻata, ʻo tei tere roa mai, e nō te tuatāpaparaʻa i teie nei tumu parau hoa, ʻoia hoʻi ia te pātoʻiraʻa ia i teie nei mau mauihaʻa tamaʻi e hāmanihia i te paura ʻātōmī. Tā mātou ia fā nō teie nei fārereiraʻa. Te mea rā tāʻu i tāpeʻa mai i roto i teie nei fārereiraʻa, e tāʻu e faʻahiahia roa vau ā, nō te mea i te matahiti 2023 ra, i te ʻāvaʻe tetepa, ʻua rave mātou i te hōʻē parau e uhe mana i roto i teie nei fare ʻāpoʻoraʻa rahi tā mātou, e ʻua haʻamanahia teie nei parau e uhe mana, ʻoia hoʻi ia, te faʻaʻiteraʻa i tō mātou hiaʻai, faʻaʻiteraʻa i tō mātou nei manaʻo turu, ʻeiaha faʻahou, ʻeiaha faʻahou teie mau mauihaʻa tamaʻi faʻaʻohipahia e te paura ʻātōmī i niʻa i tō tātou nei paraneta. ʻEiaha i ō tātou noa, i roto rā i te ao atoʻa nei. Pauline, ʻua tupu te mau haʻapaʻainaraʻa ʻātōmī i ō tātou nei. I teie mahana, e tītauhia e tuatāpapa i te mau ʻohipa i tupu i muri mai, mai te parau ānei nō te ea, te arutai mareva, te parau hoʻi nō te ʻimiraʻa faufaʻa e te oraraʻa tōtiare. E, ʻoia mau, te mea tāʻu i ʻapo maitaʻi i roto i te mau ʻaitauiraʻa manaʻo e teie nei taʻata ʻaravihi nō teie nei mau māʻimiraʻa, tē nā ʻō ra paʻi ʻōna ē, ʻua oti te ʻohipa nō te tāmatamataraʻa ʻātōmī, e tuʻu te reira i muri. Teie mahana, e hiʻo tātou te mau fifi, nō te mea e faʻahiti-noa-hia ana te parau nō te fifi i niʻa hoʻi rā i te parau nō te ea. Te mau māriri ʻaitaʻata, e pū mai nā roto mai teie nei mau tāmatamataraʻa ʻātōmī. Tē vai atoʻa ra rā te tahi mau fifi, i niʻa ānei te paturaʻa faufaʻa o tō tātou nei fenua, i niʻa ānei te oraraʻa tōtiare o tō tātou nei mau ʻutuāfare. Terā te tahi mau fifi, ʻaita paʻi e tuatāpapa maitaʻihia ra. ʻUa tae rā i te hōʻē, teie nei mahana, e nehenehe atoʻa tātou e tuatāpapa i te mau fifi ʻē atu i te parau nō te ea. Te mea ia tāʻu i tāpeʻa maitaʻi mai. Teie paʻi mahana, e aha, tē nā ʻō paʻi tāua, e aha paʻi te tiʻaraʻa o te feiā māʻitihia i ō tātou nei, i mua paʻi teie ʻaroraʻa e ravehia ra e Colin? Te fā hoʻi ia tō rāua tere i roto i tō tātou nei fenua, ʻoia hoʻi ia te fārereiraʻa ia i te mau mero māʻitihia, i faʻaʻiteraʻa tātou i tō tātou manaʻo turu i teie nei tāpura ʻohipa. E tē vai nei te tahi mau parau tā tātou e tuʻu rima, e oti hāpono atu i niʻa iho i tā rātou rēni natirara, nō te faʻaʻiteraʻa i tō tātou manaʻo turu. ʻA tahi roa, te piti, i teie nei mau mahana, tē tere atoʻa ra rāua nō te haere e fārerei i te mau tāvana ʻoire, nō te mea, e mau mero māʻiti atoʻahia rātou nā te nūnaʻa, e ʻua riro rā teie nei mau parau faʻaʻiteraʻa tē turu pāpū nei tātou i teie nei mau tāpura ʻohipa, ei rāveʻa nō rātou, nō teie nei tāʻatiraʻa, nō te ʻāfaʻi atu i te hau nui, te ONU, nō te faʻaʻiteraʻa, terā i roto i terā fenua, te fenua nō Māʻohi-nui nei, tē vai nei terā mau tiʻa poritita, tē vai nei terā mau tiʻa māʻitihia e te nūnaʻa, ʻua turu atoʻa mai rātou i teie nei tāpura ʻohipa. Pauline, te uiraʻa hopeʻa roa, te fare maʻi paʻi nō Taʻo nei, tē vai ra paʻi hōʻē pū rapaʻauraʻa maʻi, parauhia paʻi médecine isotopique, e pū e faʻaʻohipa ra i te mau taoʻa nō roto mai i te atomi, tē vai atoʻa ra rā teie pū i te fenua Farāni, parauhia centre médecine nucléaire, tāʻu rā uiraʻa, nō te aha paʻi i ō tātou nei e parauhia médecine isotopique? E, ʻua maere atoʻa hoʻi mātou i teie nei reta parau, médecine isotopique. I roto i te mau fare maʻi atoʻa i te fenua Farāni, tē faʻahitihia ra médecine nucléaire. E aha paʻi ia i ō tātou nei, ʻua ravehia teie tāmatamataraʻa atomi i ō tātou nei, terā paʻi ia te taʻo i faʻaʻohipahia nō te parauraʻa ē, i roto i teie nei pū hiʻopoʻaraʻa, e nehenehe e faʻaʻohipahia te tahi mau taoʻa nō te rāʻauraʻa, nō te faʻaʻiteraʻa i te huru o te māriri taʻata e vai ra i roto i tō ʻoe tino. Tāpaʻo faʻaʻite, Pauline, tē vai tapu noa ra te parau atomi i ō tātou? I tā mātou hiʻoraʻa, i tā mātou tuatāpaparaʻa, tē vai noa ra hoʻi terā taiā, terā parau tapu i roto i te feruriraʻa, i roto ānei i te ʻāʻau o te tahi pae o tō tāua nūnaʻa, ʻaita atoʻa rā, ʻaita atoʻa e mātaratara maitaʻi ra. Teie nei rā mahana, nā mātou ia, nō te mea mātou tei niʻa i te faʻatereraʻa o te fenua, mātou tō roto i tā tātou fare ʻāpoʻoraʻa rahi, nā mātou ia e ʻimi i te mau rāveʻa, tātaratara terā mau tapu, tātaratara terā mau taiā, ʻia faʻahoʻi hoʻi tātou te taʻo i niʻa hoʻi i te vairaʻa mau. Māuruuru maitaʻi Pauline Niva, tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou veʻa, ʻua ʻite vau mea rahi te mau manaʻo, māuruuru maitaʻi ra i te tāpaparaʻa mai i teie pō. Terā mai te ʻiriti ra tātou i tā tātou ʻapi Hawaiki Nui Vaʻa. Terā i teie poʻipoʻi tō te feiā hoe e tō rātou mau vaʻa tīpaeraʻa atu i Huahine, hurihia te mau vaʻa i raro nō teie matahiti mai tā tātou pāʻatoʻa i te 76 pupu e rave atu i te rēni faʻarevaraʻa, ʻa mahana toru i muri nei nō te tuhaʻa mātāmua, e mai tei mātauhia hou te tataʻuraʻa, e faito atoʻahia te mau vaʻa, faʻahepohia 150 kiro te teiaha o te vaʻa, ʻia ʻore te kiro e naeʻahia, e tuʻuhia atu ia te tahi mau tāpau i roto nō te faʻatiʻa 150 kiro, hōroʻa atoʻahia rā te faʻarevaraʻa nō te tautairaʻa natua, haʻapaʻohia mai te reira e te tāʻatiraʻa Fishing Club, fāriʻi roa mai tātou i teie taime tō mātou hoa pāpaʻi veʻa ia Vaitiare Nauta e tīaʻi mai ra ia tātou i Huahine, Vaitiare ʻia ora na, e hia rahiraʻa poti tei faʻaō i roto i te tataʻuraʻa i teie mahana nei, e ʻo vai tei haru mai te tiʻaraʻa mātāmua nō te iʻa rahi roa aʻe? ʻOia mau, Juliano, 180 rahiraʻa poti tāpapa mai i teie faʻanahoraʻa tataʻuraʻa nō te rāvaʻai. Te mea e nehenehe e parau i teie taime nei, ʻo Real Magic teie mau nei i te faito teiaha roa aʻe o te hau ra i roto i teie faʻanahoraʻa Fishing Club. Te auraʻa ia, ʻia ʻite mai tātou i muri mai ia tātou, teie te iʻa i noaʻahia mai e teie poti Real Magic, 254 kiro te teiaha o te hau ra o tei noaʻahia mai e rātou. ʻIa hiʻo mai atoʻa tātou, tē vai nei, tē vai atoʻa ra te tahi iʻa, e huaʻura i raro mai, o tei toe nei i te faito, e te mea rā e nehenehe e tāpeʻa mai nō tae noa mai rā te faʻatere hau nō te rāvaʻai, nō te parau nō te uʻi ʻāpī rā, ʻōna tei tāpapa mai te faʻanahoraʻa, te hau fenua, nā reira atoʻa te ʻoire nō Uturoa, nō Huahine, rātou taʻatoʻa tei tae mai nō te ʻāpeʻe, e nō te faito hoʻi e hiʻopoʻa i te parau nō teie tataʻuraʻa tautai rāvaʻai nā tua. Te mea atoʻa e nehenehe e parau mai, ʻia mai ʻite ʻoutou, e ʻite mai rā muri iāʻu, ʻua rahi te taʻata i tāpapa mai i teie faʻanahoraʻa, i te mea hoʻi, ʻia tītauhia te parau nō te rāvaʻai, tē vai ra te iʻa, ʻeiaha e haʻamāuʻa, tītauhia e tāpūpū, nō reira, tītauhia te feiā atoʻa e hinaʻaro nei te iʻa e haere mai e faʻaau nō tā rātou hoʻi tunuraʻa māʻa nō teie pō. Hau atu i te reira, teie iʻa 254 kiro, tītauhia, ʻua ani te ʻoire ʻia hōroʻahia teie iʻa ei tāpūpū, ei māʻa nā te mau tamariʻi i te fare haʻapiʻiraʻa nō Huahine nei. Nō reira, terā ia te mea e nehenehe e parauhia i teie taime nei. Nō reira, e Juliano, ʻaita atu poroʻiraʻa, teie mai te mau parau ʻāpī mai ʻō nei i Fare, Vaitiare Nauta, nā Tino Tino. Māuruuru maitaʻi e Vaitiare Nauta nō te mau haʻapāpūraʻa mai te taʻi faʻahiti atu ra i rāua nei ʻo 76 rahiraʻa vaʻa e rave i te rēni faʻarevaraʻa ā mahana toru i muri nei. Nō teie pō tāpeʻa mai tātou te faʻaineineraʻa a te pupu CKCL, pupu teie tei tāpapa roa mai nō te maharaʻa o te taime nā te fenua Farāni mai, noa atu e tataʻuraʻa teie ʻua riro atoʻa ra ei haʻapaʻariraʻa i tō rātou ʻite i roto i teie tūʻaro o te hoeraʻa vaʻa. Haʻapāpūraʻa nā ia Bennett e ʻo Désiré Teivao. Hōʻē te hoeraʻa rahi roa aʻe nō te ao nei, te fārahi teie a te pupu CKCL nō Sables d'Olonne. I te mau toru matahiti atoʻa rātou e hoʻi mai ai i te fenua nei, taime nō te fāfā i tō rātou faito, e nō te haʻapiʻi atoʻa nā muri i te tahi atu mau pupu nō te fenua, mai te pupu Manuvero nō Moʻorea, tei fāriʻi maitaʻi ia rātou. ʻUa hōroʻa mai rātou i te tahi au faʻatītīʻaifaroraʻa i niʻa i te heʻe o te vaʻa, i te pae atoʻa o te rima, te taime tāumi pūai ai ʻoe, moʻe anaʻe te rapa i roto i te miti. Mau haʻapiʻiraʻa teie e ʻore e ʻitehia i roto i te mau hōhoʻa tāviri. ʻIa hoe anaʻe e piti o mātou nā muri ia rātou, e taʻa ʻōhie noa ia ʻoe, e te haʻapūai ra rātou, ʻaore rā, te tāmarū ra rātou. E ʻite roa ʻoe te hōʻēraʻa o rātou, te vaʻa e te miti. Vraiment la sensation de connexion qu'ils ont, quoi. ʻO CKCL anaʻe te pupu hoe i te tuhaʻa fenua nō Vendée i Farāni, e tē taiʻo nei rātou 100 mero i roto i tā rātou tāʻatiraʻa. Mau ʻaito nō roto mai i te tuʻeraʻa pōpō, te hōrue, tae noa atu te vaʻa ʻInitia, mai ia Rémi Pete, te hoe atu nō te taime mātāmua i te Havaiki Nui Vaʻa. Mais ouais, il y a des similitudes après. Noa atu mea taʻa ʻē te hoe, tē vai ra te tahi tūʻatiraʻa. Le travail de l'eau et de la ʻIa tāumi anaʻe, ʻia hōʻē te toparaʻa hoe, hōʻē ā huru, i te vaʻa ʻInitia. Ça existe aussi en kayak. ʻUa hope te mau tataʻuraʻa i ō mātou, tei roto mātou i te faʻaineineraʻa hopeʻa matahiti. E faʻaineine mātou ia mātou ʻia naeʻahia tō mātou faito pūai roa, nō te hoeraʻa Vendée vaʻa. Terā te fārahi nō mātou i Farāni. Tē vai atoʻa ra te tahi mau hoeraʻa i te ʻāvaʻe mē ʻo tiunu. Faʻataime atu ai i te ʻāvaʻe tiurai ʻātete. Haʻamata faʻahou ai i te ʻāvaʻe tetepa nō teie hoeraʻa Havaiki Nui Vaʻa. Te mea faufaʻa, ʻia hōʻē mātou, fāfā noa i te tahi i te tahi i teie hoeraʻa. Haʻapaʻo tāpae, ʻaita mātou e tītau ra te hōʻē tiʻaraʻa. ʻIa tīpae atu i Porapora nā roto i te hau, te maitaʻi e te ʻoaʻoa, te fārahi teie a te pupu CKCL nō Sables d'Olonne. Terā faʻaea noa tātou i niʻa i te mau faʻaineineraʻa, te mau pupu e ō atu i roto i te tataʻuraʻa Havaiki Nui Vaʻa, mai te pupu Ifrime Arevaʻa, e pupu rave ʻohipa teie nō Vairaʻo, e mai te mau pupu atoʻa, te fā teie pupu ʻia maitaʻi atu ā tō rātou tiʻaraʻa i teie matahiti, ʻia faʻaauhia i te matahiti i maʻiri. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa, niʻa i te mau hōhoʻa a Hoanui Atuahiva. ʻIa faʻaoti te ʻohipa i niʻa i te miti i teie mau taureʻareʻa e fārerei ai. I teie matahiti, toru tuhaʻa tā Ifrime Arevaʻa i faʻanaho mai nō teie Havaiki Nui. Hōʻē pupu piriʻa, hōʻē pupu mātuatua, e hōʻē pupu ʻaere i Porapora. Ifrime Arevaʻa, haʻamauhia nō te ʻohipa faʻanaʻanatae noa, i teie rā mahana, tē vai ra tāna fā. Te faʻaroʻo nā mua, te faʻatura. E tā mātou taʻata faʻaineine, e. E rave taʻata e hinaʻaro hauti. Tāna e hiʻo, nā niʻa hōʻē taʻata e tōna huru niʻa vaʻa, mea nāhea paʻi tātou hōʻē nei, e faʻahoro ʻōna. 27 te tiʻaraʻa o te mau piriʻa i te matahiti i maʻiri. Te fā i teie matahiti ʻia maitaʻi atu ā tō rātou tiʻaraʻa, ʻia faʻaauhia i te matahiti i maʻiri. Nō te vétéran, tāmata mātou e haru mai i roto i terā pae mātāmua, nō te pae tāne ra, roto i terā 20, mea au roa nā mātou. ʻIa fānaʻo te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa i teie tūʻaro, hōʻē pupu ʻaere tei tāpaʻo atoʻahia nō rātou e hinaʻaro ra e hoe atoʻa i te vaʻa. Moi, je travaille sur le site de Ifremer. E rave vau i te ʻohipa i te pū Ifremer te mau mahana atoʻa. e ʻite vau i tōʻu mau hoa i haere i hoe. Mea nā reira vau i te faʻaotiraʻa e rave atu i teie tūʻaro. Mea au roa, tau ʻāvaʻe vau i te faʻaineineraʻa. Terā rā, ʻaita tā mātou e pupu vahine. Nō reira e hoe vau i roto i te pupu mixte. Te mea hoʻi e pupu rave ʻohipa teie, te auraʻa, ʻia vai noa tō rātou tāhōʻē i niʻa i te ʻohipa, e haere roa i niʻa i te miti. E nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa, tāpeʻa mai na tātou i te nūmera 25776, te rahiraʻa rātere teie ʻo tē tere mai i te ʻāvaʻe ʻātete ra i ō tātou nei, 1763 rātere hau ʻia faʻaauhia i te ʻāvaʻe ʻātete nō te matahiti 2024 ra, e mai te ʻōmuaraʻa nō teie matahiti tae mai i teie mahana, ʻua fāriʻi ʻo Pōrīnetia hau i te 226000 rahiraʻa rātere tei haere mai i ō tātou, 40000 o rātou tei fāriʻihia e te mau taiete faʻaori nā niʻa i te moana. Terā hoʻi māna teie parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō te pō monirē nei, māuruuru maitaʻi tō ʻoutou ʻāpeʻeraʻa mai roto noa maʻa te miti, te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Vemiti Erlo, mai te peu tē tāmaʻa ra ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmaʻaraʻa, ʻia ora na, kura ora, ʻaronga, ʻa pae. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.